Mi kier haci un invitacion awe na comunidad di Aruba pa participa un biaha mas na e Pop-Up Market na Plaza Lolita den centro di San Nicolas. Dia 28 di maart, di 9 or di mainta pa 2 or di atardi, nos lo ta bay tin e Pop-Up Market cu ta bin ta haciendo tur luna y e luna aki cu mas di 60 vendors. Dus nos a cuminsa cu 13, esaki a keda subi y awor aki nos tin 62 empresarionan chikito arubiano cu a participa, a confirma nan participacion y dia 28 riba Plaza Lolita lo ta bendiendo nan productonan. Nos tin un variedad grandi di artesanonan, artistanan, tambe gran parti di esnan den sector primario, hopi hendenan cu ta produci berdura fresco, carni, webo, tur sorto di empresarionan chikito ta bin hunto riba Plaza Lolita pa haci e mercado un biaha mas un exito y nos ta spera cu comunidad di Aruba contribui y reacciona y yega na e mercado aki. E mercado aki ta creciendo como algo structural cu ta treciendo nos hendenan den centro di San Nicolas, treciendo ambiente diferente y tambe ta yuda y duna un empuje na nos empresarionan chikito y den e caso aki tambe no solamente artesanonan pero tambe esnan activo den e sector primario. E industria creativo y sector primario ta sumamente importante pa Gabinete AVP Futuro y pa e motibo aki desde cu nos a bin den gobernacion nos ta pushando pa e mercado aki bira algo grandi, algo structural y mi ta contento pa wak cu tanto di e parti di e vendorsnan pero tambe di parti di comunidad cu ta reacciona na un forma hopi positivo tur luna riba e mercado aki. Dus un biaha mas un invitacion na tur hende pa bin djasabra 28 di maart di 9 or pa 2 or riba Plaza Lolita den e centro di San Nicolas pa comparti cu nos y ta hunto y empuha nos empresarionan chikito produciendo productonan local, trahando arte, arte artesanianan local. Spera di por conta cu boso presencia djasabra 28 di maart.